tawo ang anak sang Dios para sa kaluwasan sang katawuhan. Salamat kay Maria, ang mapainubuson nga biren sang Nazaret, nga naghuo sa plano sang Dios. Amay namon, niyara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amo ng imong ginharian, matuma ng imong pagbuot diri sa duta, siling sang salang. Hatagan mo kami niyan, singano namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Kinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, Hit the top restaurants in Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon ka sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdalhang tanan nga makalag sa langit, ilabi na gilyad may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Uputli ng kasing-kasing ni Maria. Liso ang mga makasasala.
misteryo sa kalipay ang pagduaw ni Maria kay Elizabeth. Ginadumdum naton kung paano naglakat si Maria padulong sa Hudiya sa pagduaw kay Elizabeth. Nagpabilin siya dito sing 3 ka bulan, tugtog nagpanganak